Раҫҫейре юсанмалли центрсем йӗркелессипе Чӑваш Ен малтисен ретӗнче. Кун пирки республика ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫейри Федераци Канашӗн Конституци саккунӗсемпе тата патшалӑх строительствипе ӗҫлекен комитетӑн председателӗпе Андрей Клишаспа тӗл пулнӑ чухне пӗлтерчӗ. Пирӗн тӗслӗхе вӗренме ытти регионтан та чылай килеҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Республикинче сакӑр юсанмалли центр хута янӑ. Вӗсенче 500 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Айӑплав вӑхӑтне ҫӗнӗ мелпе ирттерекенсем ытларах ытти тӑрӑхран. Юсанмалли центрсене эпӗ хам та ҫитсе курнӑ. Ку айӑплава пурнӑҫа кӗртмелли саккунсене гуманизм еннелле ҫаврӑнни пӗлтерет, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Ен пирӗншӗн ыттисенчен уйрӑлса тӑракан республика. Регионти икӗ сенатор, правительствӑн тата патшалӑх Канашӗн элчисем пирӗн комитетра ӗҫлеҫҫӗ, терӗ Раҫҫейри Федераци Канашӗн Конституци саккунӗсемпе тата патшалӑх строительствипе ӗҫлекен комитетӑн председателӗ Андрей Клишас. Чӑваш Енре чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ комитет пайташӗсем. Сӑмахран, комитет ларӑвне ирттерӗҫ, айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ тытӑм учрежденисене ҫитсе курӗҫ.